Yola papasan puluh ini Raja Imbang tolong naik nan bujang gagahku pian bana tasabuy namo lanjut Bapak saninya Rajo Imbang sesudah nan bujang gagah ganteng tu tolong naik amasantan nak janku kaku juga pesan dari Rajo Imbang. Bapasan orang balakang kabaki upi manggi pi usah digantung lamo-lamo pi orang balakang lay kamalanjuan pasan dari orang balakang. With